Ass wis 28. Zaki. Иса Иерусалимге баратканда, көп эл алдынан тосуп чыкты. Алар андан куткарылуу жолун көрсөтүп беришин жана Кудай падышачылыгы жөнүндө үйрөтүшүн суранышты. Бул адам чын эле пайгамбар экен. Уста, суранам, мени куткар! О, Теңир, бизди куткар! Теңирге алкыш! Теңир, бизге чыныгы жолду көрсөт! Адамдар аны Теңир катары кабыл ала баштады. Иерихондо Закай аттуу салыкчы бар эле. Ал ушунчалык Исаны көргүсү келгендиктен, тыт дарааңына чыгып алды. Закай, тезирээк ылдый түш. Мен бүгүн сенин үйүңдө болушум керек. Менин үйүмдөбү? Ким анын үйүнө баргысы келсин? Закай Исаны кайдан билет? Уксаңар, мүлкүмдүн теңин кедей-кембагалдарга таратып берем. Эгер бирөөнү алдап, акысын жеген болсом, аны төрт эселеп кайтарып берем. Көргөн көзүмө ишенбей турам. Салыкчы алган акчасын кайтарып берип жатабы? Мүмкүн эмес. Бүгүн бул үйгө куткарылуу келди. Анткени бул киши да Ыбрайым атанын урпагы экен. Адам Уулу жоголгонду издеп, куткаруу үчүн келди. Amek lferḥ n Zaki ismektay-id d wayen ilaqen ad t-xedmeɣ? Amek i tettṣerrifeḍ idrimen-ik? Ittbeggin-d amek yella wul-ik? D acu i yebɣa Yillu ad t-beddleɣ deg yiman-iw?